Supreme Court judges phangā Manipurli ungyanghaira. National Legal Services Authority na IDPs bingwui vang lupā crore 2.5 sanction sāhaira. Federation of Civil Society Organizations Manipur na delimitation process li makhamayā phongshokhaira. NRC shurkhavai pohaira. Sovereign Nagalim National Philan Yezabo kala territory hi suiung suivā masāpaimana da NSCN GPRN Ato Kilonser Th Muivah na hānghaira. Laikhayā ngathor, aja Tangkhul Express TV wui pao chungsangla jajo ina pāmida lei, paobing meisaina nganāngarumsa. Supreme Court wui judges phangā, Justice BR Gavai na thānda Manipurli unghaira. SC judge bing khaung chili Meiteinao Justice na N Koteswar Singh la zangakha athum Kuki Gajungbam Churachandpur District li khavāli Koteswar mazangthu. Ana Bishnupur District shong vāhaowa. Justice Koteswar na Churachandpurli makhavāli khangahān kasā leingaroka. Kuki-Zo chungkhamei apamli Meitei judge marāzangpaimara kaji Churachandpur wui Bar Association na chizakhami leihaowa chi. Chizakhami chi khalan khavai All Manipur Bar Association, AMBA na Churachandpur counterpart li kapo sāi. Supreme Court judges khaung chi mashoklākrang kasā thotrinchānli khamataiya ngasaida AMBA President Puyam Tomcha Meitei na hānga. Justice BR Gavai na Justice Vikram Nath, MM Sundresh kala KV Vishwanathan li ngasoda Churachandpurli khalei relief camp akhali vāya. Chili vākapam internally displaced persons bingli khararchan kasā samphanga. Mini Secretariat Lamka wui eina judges bing china online angarān angayili legal services camp, medical camp kala legal aid clinic shomi. Manipur High Court wui Chief Justice, Justice D Krishna Kumar kala Justice Golmei Gaibhul Shilu anila ngasovai. Justice Gavai na khamatuili chingri khavai kasāli khokkha kasā darkar kasā kasatsanga. National Legal Services Authority, NALSA na internally displaced persons bingwui vang lupā 2.5 crore sanction sāmihaira. Rida lupā 1.5 crore allocate sāmihaira saida Justice Gavai na hānga. NALSA li Justice Gavai na chairman sāya, judges bing china Sadbhavana Mandap Relief Centre wui mibingli chānphei kasā samphangda sorkarna mida khalei welfare schemes maram hāngchitheiya. State hili chingkhari Constitution na rāngasakra kaji hāngda yaruina Constitution li shitkasang leikhavai Justice Gavai na kasatsanga. Federation of Civil Society Organizations, FOCS, Manipur na delimitation process li makhamayā phongshokhaira. State rot maratda khalei hitharan delimitation kharā china situation zakshimei ngasakpaiya da organization china hānghaira. FOCS na kahāng Manipur, Nagaland kala Arunachal Pradesh li delimitation exercise khuikā khavai Supreme Court na Central sorkarli chizakhami lei. Kha state wui security kala demographic challenges yangda exercise chi Manipurli sāpairala kaji khangahān sāi. State law and order maintain kasāli sakta leihaoda mashun eina delimitation sākhami sakhaora da organization china ningkakharik phongshok. Horzak ngararik kahai mashing matheila sākha delimitation process china kasak chungmei china kasak chungmei ngasakra da organization china hānga. FOCS na matailak eina illegal immigrants chungkasang maramli ningkakharik hāngda china Churachandpur, Tengnoupal, Chandel kala Kamjong districts wui democratic balance li sāzaya da organization china hāngsanga. FOCS na kahāng documents makazang migrants tarākha Myanmar wui eina state li rāzangda ethnic tensions marmei ngasaka. Delimitation exercise maranglakha National Register of Citizens li shurlaga ngararik kahai enumeration leikhavai FOCS na sorkarli pohaira. Kasak hi mayangsangakha demographic imbalances kala ethnic unrest marmei ngasakra da organization china hāngsanga. 46ka Naga Republic Day khamayonli ngasunda National Socialist Council of Nagaland, GPRN wui General Secretary Th Muivah na ningkashi tui mishokhaira. Collective leadership NSCN GPRN wui leadership reaffirm kasāwui vang reikhamataiya Vare kala NSCN wui mibingli ningshiya kaji General Secretary china phongshok. Nagalim wui vang Varena awo Phizo kala Imkongmeren Longli atam chālāk eina kapangmida athumwui kathān azingli Naga lim hi Naganaobingwuina kala Naganaobing khalattana athumwui rākharā atamwui vang tuitak tāra kaji hi makhuithuipaimana kaji hina Naga limwui mission statement sāra, sāda rāhaira da Muivahna hāngsanga. Mawon sākahaiya ngasotta Isak Chishi Swu kala Ghadao Yanthanli ngasoda Naga miyurwui thotrinchānwui akai akha khangasā hi mayālāka da Muivahna hānga. Kala khikha rāranu Naga lim ningkhān kala sovereignty wui vang ninguklung horsang chaoda leiya kaji Muivahna phongshoka. Naganaobingwui sovereign mashun hi Varena khamina. Sovereign birthright hi suiung suivā masāpaimana da Ato Kilonser china hānga. Naga limwui vang ngararmi kahaiya freedom fighters bingli ningkashi khayākashi phongshoka. Naga lim national freedom struggle hili Naga tribe kachivana sharuk khuihaida lei, chigatmihaida lei kaji hāngda athum saikorali Varena somiranu, sāmanmiranu da Muivahna hāngsanga. Kala Naganaobing civil societies bingmang maningla Naga lim national independence kala liberation movement li katommi kahai international community saikorali ningshilāka da General Secretary china phongshoka. Ithum khalattana kashap maningmana kha Varena ngasomida hirankha kharāna kaji hāngda Naga limli mashoimilākrang kaja Vareli ningshiya da Muivahna machānsanga. Aja Indian sorkar eina NSCN wui alungli chān ngazek zatda khalei hili political negotiation hili Naga limwui ngateihang kahai thotrinchān kala sovereignty chi Marang 11, 2002 wui Amsterdam Joint Communique kala 2015 Phei 3wui Framework Agreement chili officially recognize la acknowledge sākahaina da Ato Kilonser china hānga. Chithāda sāda final political agreement hi hāngkahai Amsterdam Joint Communique kala Framework Agreement chiwui letter and spirit shurda rāra kaji Muivahna hānga. Sovereign Nagalim National Philan kala Sovereign Nagalim National Yezabo chi political agreement wui khamataiya akaina kaji hānga. Sovereign Nagalim National Philan kala Sovereign Nagalim National Yezaboli ngasoda Sovereign Nagalim Territory hila suiung suivā masāpaimana da Chief Political Negotiator NSCN GPRN Ato Kilonser Th Muivahna hānga. Manipurli Supreme Court judges bingna wungyangsang khamili Congress MP Jairam Ramesh na mayākhangai phongkashok eina ngasoda Prime Minister Narendra Modi va katharan ungra khala kaji ngahānluishit haira. ANI li Ramesh na kahāng President's Rule chi Marun tarik 13 thang haophokta khangahān sāki kachiva Supreme Court na Phei 1, 2023 li Manipur wui constitutional system sākhayang haira da hānghaira sāla. President's Rule kahai khiwui vang kachāng 18 zanghao khala kaji hina da hānga. Kala aja honthang Parliament li Ministry of Home Affairs wui ot kasā maramli khangasan tharan Manipur wui mahāngsangthuwa da Jairam Ramesh na Home Minister Amit Shah lila makhamayā phongshoka. 2022 Marunli NDA na majority kahaka eina elections yuikhuiya kha kachāng 15 wui alungli Manipur chuiphok haowa. Chiwui ngahānkakā maleimana da Ramesh na hāngsanga. Prime Minister na khiwui vang Manipur li mavāthu kajiwui ngahānkakā maleithuwa da Congress MP china hānga. Manipur li chingri kahai leida lei kala communities khaniwui alungli chān ngazek haophok haira kaji Union Home Minister Amit Shah na hānghaira. Maram hi Shah na sothang Rajya Sabha li kahāngna. Kuki-Zo eina Meiteiwui alungli khangakai khangapak leida khalei chi rākhara atamli chān ngazek eina ngashimra da Shah na kachihān phongshoka. Union Ministry of Home Affairs wui ot kasā maramli aja honthang Rajya Sabha li ngazeka. Chili Manipur wui makup makailāk kahai ngahānkakā rākhara hapta President's Rule Proclamation table kasāli mira da Shah na ngahānkai. State chili President's Rule kahai House wui mayākhami kapo tharan, ithum Manipur maram ngasanra da Shah na hānga. Pao hi The Hindu li samphanga. Churachandpur Relief Camp li naoshinao thikahaiwui mashun bichar sāmi khavai Manipur Pradesh Congress Committee MPCC President Keisham Meghachandra Singh na kathong haira. Otshot chi rape kala sākathatna kaji hāngda Meghachandrana condemn sāhai. Class 2 kakā zingkum 9 shanao thihai kazāwui otshotli Meghachandra Singhna kakhanang phongshoka. Shimkhurli kakhanang khangarum eina ngasoda nao chili mashun samphang ngasak khavai katommi kapai katommira da Meghachandrana hānghai. President's Rule wui azingli khalei Manipurwui Churachandpurli shokkahai maram chiwui vang Indiawui President ranu, Manipur Governor ranu khikha mahāngmithua. Union Home Minister la kasaina kapam haira da MPCC President na makhamayā phongshoka. Otshot chili mik zangmi khavai kala victim li mashun sāmi khavai Meghachandrana National Commission for Protection of Child Rights, NCPCR, kala Manipur Commission for Protection of Child Rights wui yangsang khami ngakao haira. Mizoramwui eina khare sāda Anthurium awon Singapore li chihoshok haira. Hi Indiawui floriculture export potential matailāk eina North Eastern Region, NER wui vang khamataiya mangā kakhui ngasai. Aizawl, Mizoramwui eina Singapore li Anthurium chiho khavā consignment khare chi Agricultural and Processed Food Products Export Development Authority, APEDA na Mizoram Sorkar Department of Horticulture li ngashikta maroon kachāng flag off sāmi. Flag off angarān angayei chili APEDA wui mibing State Department of Horticulture, Zo Anthurium Growers Cooperative Society, IVC Agrovet Private Limited kala Veg Pro Singapore Private Limited wui mibingla vāzanga. Consignment khare chili katat kahai Anthurium awon thingkha apā magada mati. Kg 7 kāda corrugated boxes 50li shaksāmi. Chi IVC Agrovet Private Limited na Aizawl, Mizoramwui eina Kolkata makānda Singapore chiho khavāna. Awonbing chi Zo Anthurium Growers Cooperative Society, Aizawl, Mizoramwui eina kakhuina. Kala chi Veg Pro Singapore Private Limited na lokakhuina. Anthurium hi Mizoramli khaling awon ngachaili mataimeithui kajili zangda china local lansinrinli katommi. Mizoramli kum kachida Anthurium phanitla mayona. Financial zingkum 2023 to 24 li Indiawui wonshivar chihokashok floriculture exports USD 86.62 millions kashunga. Anthurium awon Mizoramwui eina Singapore li chihoshok khare hina floriculture exports li pheikar khuida khalei chithei. Horticulture kala floriculture otyur yorkashokli North East region hili potential kahak khaleiya chidalei. Export kasāli kakatom kala stakeholders ngatateidali ngashiklaga North East wui potential leida khalei hili Agricultural and Processed Food Products Export Development Authority na katommira da hānga. Ministry of Jal Shakti na Ministry of Environment, Forest and Climate Change kala Haryana Sorkarli ngashikta Jal Shakti Abhiyan Catch the Rain 2025 campaign haophok haira. Aya World Water Day khamayonli ngasunda angarān angayei chi Panchkula, Haryana li khuikāya. China matailāk eina yarui zangda ningchuk khamathā eina tara khavang kakhui kala mathāda shichin khavai kakathong pheikhar kasāna. Campaign chi tara khavang kakhuiwui vang yaruiwui action community khangashik malingmei khavai da tara security zingrot ra mayā kakhui kala groundwater recharge hili katom khavai sāra. Campaign chi India wui districts 148li vāshungra. Kala china tara khavang kakhui maramli sorkar agencies eina yaruiwui khangashik mathāmei ngasakra da lei. Jal Shakti Abhiyan Catch the Rain 2025 hina India wui apam peida water conservation wui maram theithangmei ngasakra da ningrin haida lei. Latluida ajawui khamataiya paobing. Supreme Court judges phangā Manipur li ungyang haira. National Legal Services Authority na IDPs bingwui vang lupā crore 2.5 sanction sāhaira. Federation of Civil Society Organizations Manipur na delimitation process li makhamayā phongshok haira. NRC shurkhavai pohaira. Sovereign Nagalim National Philan Yezabo kala territory hi suiung suivā masāpaimana da NSCN GPRN Ato Kilonser Th Muivahna hānghaira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.